Knapschaft po reformie. Srogi chorzowski knapschaft po przekształceniu, po reformie. Pacjenty wlazują do doktora, pierwszy śnich godo. Panie doktorze, kejona gniotą na mój brust, na moja klotka piersiowo, to ci mnie wszystko boli i targo, co by mi pan przykazał? Paneczku, nie nagniotać to sztysz, nie będzie bolało, następny! Wlazuje mamulka z serą. Panoczku doktorze, jeśli to jest możebne, co by już po 5 miesiącach urodziło się dziecię? Możebne, drugie przyjdą już w terminie, następny. Panie doktorze, wrocałych ze wywczasów i na ostatku coś głapnął szkliwego, jeśli mi to przejdzie? Ano przejdzie na staro i na dziecko, następny. Panoczku doktorze, Jorze jest samotno, ale nagoniła, zaciążyła. Cóż jo teroski boroka mam robić? Nie ssać, tak ze 3 tygodnie, można się to utopi. Następny. Wlazuje już zaś jakoś ich samotno dziołcha. Panoczku doktorze, momio ci Karlusa we sile wieku futrujać go kluskoma, ścielkoma, rzemełkoma, a on dalszy mnie nie poradzi mnie wydupczyć. Łódź kropka to ino kragliki styrcą, następny. Panie doktorze, ten mój ciulik blank ci się zrobił maluśki. Co ja mogę zrobić? Łowinąć go we gazeta wyborczo, łona wszystko wyolbrzymio. Następny. Panoczku doktorze, jeże 40 lat stary, kamrat we moich latach godo, że jest se poradzi, a ja już blank nie. Godaj pan i że pan też poradzi. Następny. Panie doktorze, ja już kajś od 2 dnioszków nie poradzaj ssać. Jakiś się są stary, panoczku? Pyzło mi 80 lat. Toż już pan swoi wejściu i teraz, następny. Panie doktorze, mieci tak jakoś od dłuższego czasu coś i tak we basisku jeździ tam a nazad. Co to mogę być? Moż pan 2 dupy i gówno nie miarkuje keryndy mówiłeś. Następny. Panoczku doktorze, tragedio. Moja starość połyknęła pora jedli, pora nadli szwockowych. Co robić? Ano zakładać na ciulik no parstek, taki fingerhut. Następny. Panoczku doktorze, a mój maluśki synecek połyknął piórko. Co robić? Niech on wysłepie liter tinty, to będzie miał swój własny filok. Następny. Panoczku doktorze, a mnie to wszystkie ludzie blank ulewają, mają mnie we życi. Następny, proszę. No i co? To już wszystkie pacjenty? Chwała Pombuczkowi, bo się stopierońsko ugnypił, festelnie usiotą. Szwester Elza, a teroski to by się zawiszało szolka dobrego, sztramskiego kafeju. Eugen z Pnioków.